Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman. Imaynalla kashankichis llaqta masis, walejchu manachu? No, walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Chantapis kunan apamuykichis kay grupo Ando nisqata, imarayku paykunapis wicharichimunku uj mosoq video, uj concierto paykuna qorqanku, chay wicharichimun, chayta qhawarisunchis. Ñawpaqtaña kay takiy runas qhawarirqanchis, paykuna takarqanku Manampi, Nayampi nisqa aymarapi, chaytaqa sumaqta kirarqanku k'achituta. Kay canalpi kashan, qhawarikunkichisman mana yachankichis chay. Chantapis kunan parlaris castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Andú. Y anteriormente hemos visto al grupo Andú, ellos cantaron en Aymara, Jumanampi, Nayampi, Estoy y yo en castellano, y es muy bonita la canción, lo pueden buscar, está en el canal. ¿Por qué les traigo? Ellos también han subido una nueva canción, ellos ya hace días, como voy subiendo según las notificaciones, pues toda esta semana vamos a ir viendo todo lo que me ha llegado de notificaciones, porque son grupos que van subiendo constantemente material y nuestra manera de apoyar es viendo y con que ustedes vayan a sus canales y ya saben qué es lo que tienen que hacer. Ver, dar like, comentar, suscribirse y compartir. Con eso ya hacemos todo el trabajo de todos los grupos que estamos viendo. Hoy voy a leérselos también un poco de grupo Andú, porque ya hace tiempo que ya hemos visto, entonces no se deben acordar ustedes. Aquí mira, Andú, Perú, Huancayo. Entonces, Andú. El grupo nació en el año 2008 con la producción Solo Cantar, así se llamó el primer disco después de viajar a Estados Unidos. Regresamos haciendo música en Huancayo, después decidimos lanzar el nuevo avance del nuevo disco en enero de este año. Fue que así empezó el ascenso muy rápido, después con Falso Amor fue así que el grupo fue invitado por otras agrupaciones importantes del género latinoamericano como Los Kjarkas y Illapu Alborada, artistas nacionales. Recibimos también premiaciones importantes como el reconocimiento de la Asociación Brisas del Titicaca en el tema Briseño Soy Yo, ya que este tema ahora es el himno de esta institución muy importante a nivel nacional. Después fuimos reconocidos como el grupo representativo de la ciudad de Huancayo. Es así que estamos a puertas de lanzar nuestra segunda producción con invitados especiales, ya que les gustó mucho nuestro estilo y ahora se suma a este maravilloso disco. Andú somos David Valdés, director, José Sarmiento, Enrique Macassi, Farín, buen día, estilo, yo creo que dice eso, Farín, buen día, estilo, y ahora se suma el estilo a este maravilloso disco. Aquellas personas que quieran profundizar o querer informar, van a cultivando nuestra cultura, música y cultura punto blogspot punto com. Ahora vamos a ir a ver el concierto que ellos han presentado. Tú en vivo, concierto virtual 2021, Universidad Continental. También quiero mencionarles, antes de empezar de ver, quiero que vean todos los instrumentos que ellos van a tocar. Es importante que si al escuchar el concierto se pongan este tipo de audífonos o los que tengan para poder apreciar cuándo empieza cada instrumento a tocar para que luego suenen al unísono y saquen la melodía que llega a veces a los corazones, a la cabeza y nos hace relajar. Vamos a ver cómo nos van a tocar y si van a cantar. Si vemos que es una introducción instrumental, vamos a seguir escuchándolo hasta disfrutarlo. Qankunapas llaqtamasis, qhawarisankichis kay tukuy clase de instrumentos karisan, saxofón, hach'asikus, kay zampoñas, tukuy tamaño, tukuy maki kinchu, wakin hatuchis, huch'ushitus, kenaspis, guitarras, guitarra eléctrica, bombo, kaypipis kena flauta dulce, charango, batería, kay, bajo nisuman. Kaypitaj ecualizador, pay imaynatachus sonido llojsinanpaj pay regulan nisunman, chaykuna. Qankuna sumaj uyarinkichis, noqanchispis pay introducción instrumental kajtin uyarikusun tukunanchiskama. Ma takijtin imatachus takimun, chaypi noqa nisaj imatachus kay umaypi jap'ikuni, chayta nimusaykichis. Kunan qallarina. Bombo. ¿Cómo dice? Ay, ay, ay. Bueno, decir, ¿cómo no amar este tipo de canciones? Cada grupo folclórico, ya sea independientemente de nuestro país, de otro país, porque la música andina está en toda Sudamérica. Decir que yo amo este tipo de música así, instrumental. No sé si alguna vez han escuchado que hay terapia que se llama musicoterapia, aquellas personas que No se pueden calmar, les relajan con las canciones, con este tipo de canciones y con otras. Yo aprecio mucho el cómo tocan los instrumentos, aprecio mucho el cómo saben manejar y para sacar una melodía tan hermosa. Yo la verdad estoy muy agradecida por todos los grupos folclóricos que hasta hoy en día están formando, otros ya tienen su carrera hecha como artistas y otros están empezando. Y hay otros que tocan el charango, hay otros que tocan la quena como si, no sé cómo les puedo hacer, cómo les puedo decir lo que yo siento. No tengo palabras de expresar, simplemente siento y me hace feliz. Eso es lo que quiero que entiendan. Noqa nini llaqtamasis, imaynata mana munakusunchu kay takiyta, kay takiy tukuy kay Andes nisunman, kay pachapi, kay Sudamérica entero llaqtas puro andinos chayta kay takiyta sumaqta takinku, sumaqta waqachinku charango, guitarra, zampoñatapis, quenatapis sumaq phukunku, bombotapis sumaqta chaypi waqtanku, sumaq. Chay cosa pacha, no agradecekuni tukuy grupos folclóricos mana llaqtallanchikmantachu wak llaqtasmantapis takinku, tocanku, sumaqta ñawpaqman apanku. Chay cosa, chantapis nini, kay imaynatachus uyarikuni noqa mana nimuykichismanchu imaynatachus kay ukhuypi sientekuni, sientekullani kusisqa. Ichapis qankuna kikillantataq ma ni atinkichischu, pero ukhuykichispi hina sientekunkichis chay cosa pacha. Kunan uyarisun uj takiytawan chanta tukuchinanchiskama hasta uj takiy kay concierto waj videota ruwasun. Kunan qhawarinallapuni. Falso amor. Uf, de amor. Arriba la Continental, ¿cómo dice? Un día sin verte yo estaré, porque tu pedido caso haré, y en soledad me marcharé, sin decir a nadie partiré. Duele tanto el corazón, duele por tu desamor, y empieza a sangrar, y empieza a llorar. Ya no volveré a cantar, ya no volveré a reír, solo quieres sufrir, solo quieres morir. Tú sí has matado todos mis sueños, tú sí has matado mis sentimientos, tú sí has matado todos mis sueños, tú sí has matado mis sentimientos. Falso amor, hey. Falso amor. Arriba Lima. Todo lo que ha dicho, casi al 100, diría el 95.5 del 100% les ha pasado esto, lo que está cantando. Algunas personas cuando quieren sanar sus heridas se cierran, se alejan, hasta se van a otros países para olvidar. A veces es bien poner tierra de por medio entre una relación, porque como dice la canción, falso amor, ¿no? Vivimos en la soledad, vivimos como si no existiera otro día, vivimos, es como decir, no me importa nada, quiero morirme, quiero... Todo eso, aquellas personas que han amado lo han vivido. Y de esas cosas se aprende, pero también hay que solamente aprender a la primera, tampoco es cada vez hacer lo mismo, lo mismo, lo mismo. Aprendamos eso. Eso es lo que puedo decir porque, como siempre les digo, ustedes saben lo que pienso del amor, yo creo que perfectamente. Soy un poquito más, ¿cómo puedes decir?, socrática. Es como decir, ya no me dejo llevar por los sentimientos, ya utilizo más la razón. Antes quizás Me dejaba llevar por los sentimientos y no razonaba mucho, pero con la experiencia uno se adquiere eso. Espero que ustedes también ya lo practiquen, pero ya desde ahora que son jóvenes, no esperen a ser mayores, porque van a perder tiempo. Es por eso que yo doy mis consejos. Aquellos que quieran coger o metérselo en la cabeza, a analizar, pues bien, y aquellos que no, pues decisión suya, como todo. Noqa nini, llaqtamasis, kay taki munakuyaymantataq, chanta nini imaynachus kay 100%, 95.5% 100manta nisunman, tukuy runas imaynatachus takimun kawsayninkupi pasan. Imarayku tukuy munanchis kay kawsaypi uj warmita, uj qharita, chantapis imaynatachus pay takin ni ripusaq nin, Ari, a veces cosa pacha ripuna waj laduman, ari waj ladupi sapitan sufrikamun, llakincha, waqancha, tukuy ima. Pero chantapis cosa. Chanta waj ladupi kajtin manaña mask'amunkipichu ni warmita ni qharita pichus munakunki chayta. Mana, sufrikunki sapitallayki. Ari, nanasonqa, pero sufrinki, ñawpaqman rinki. Chayta niyman kay takiymanta. Qankuna yachankichisña, sapa kuti niña, yachankuchisña qankuna imatachus t'ukusqay kay munakusqayman. Noqa yachasqallayta experienciaywan uchka ma hatunchu, manaraq viejachu kani mana. Ari, awichiña ñapis, a ver, 40 maña ari. Chay experienciatallawan noqa nimuykichis qankunaman. Qankuna ichapis astawan experienciayuq kankichis, nimuykichisman cosacha kanman. Kunan qhawarina. Vamos a cantar. ¿Cómo? En tus ojos no hay amor, en tus besos no hay amor, en tus actos no hay amor. Ahora entiendo, eres un falso amor. En tus ojos no hay amor, en tus besos no hay amor, en tus actos no hay amor. Ahora entiendo, eres un falso amor. ¡Hey, hey, hey! Falso amor. El embrujo. Nuestro Kevin. Duele tanto el corazón, duele por tu desamor. Y empieza a sangrar, y empieza a llorar. Ya no volveré a cantar, ya no volveré a reír. Solo quieres sufrir, solo quieres morir. Tú sí has matado todos mis sueños, tú sí has matado mis sentimientos, tú sí has matado todos mis sueños, tú sí has matado mis sentimientos. Falso amor. En tus ojos no hay amor, en tus besos no hay amor, en tus actos no hay amor. Ahora entiendo, eres un falso amor. En tus ojos no hay amor, en tus besos no hay amor, en tus actos no hay amor. Ahora entiendo, eres un falso amor. En tus ojos no hay amor, en tus besos no hay amor, en tus actos no hay amor. Ahora entiendo, eres un falso amor. En tus ojos no hay amor, en tus besos no hay amor, en tus actos no hay amor. Ahora entiendo, eres un falso amor. Bueno, todo lo que ha dicho en la canción, saben que es verdad. Cuando una persona no ama, todo lo que dice en la canción lo hace. Los actos, por eso siempre, a veces, mucho de los hombres y tanto de las mujeres, otros utilizan la labia, es que decir, que les gusta endulzar el oído, pero sus actos es todo lo contrario. Entonces, ustedes fíjense más en los actos que las cositas que les va a decir en el oído, porque es fácil decirlo que hacerlo. Entonces, los actos son los que demuestran. Y también les he dicho que cuando una persona les ama, nunca, nunca va a intentar hacer daño de ninguna manera. Va a evitar hacer daño, va a preferir irse, va a preferir decir hasta aquí y no sufrir. Pero una persona que quiera hacerles daño va a pedir que les rueguen, va a pedir que, ay, que si me quiere que me busque. Que... Eso ya no es amor, eso es ego y eso es ya otra cosa. No confundan eso. Eso es lo único que puedo decir. Hasta aquí pidan las canciones que ustedes quieran pedir de sus artistas preferidos. Noqa nini llaqtamasis, imaynatachus kay takiypi nimun, tukuy ima nimusqan kikin kawsaypi uj warmi uj qhari munakusaqtin. Chantapis tukukojtin kikin takimusqan kikinpuni. Manaña ni asiytapis atinkichu, waqakullasanki, tukuy ima nimusqan kikin. Chantapis nini uj warmi uj qhari munakusunkichis chayri mana munanqachu nispa nanachisonqachu sonqoykita, ni p'akisonqachu sonqoykita, mana. Ciertolla nikusonqa mana munakuykichu o munakuyki chay kayta mana ruwasankichu sumaqta nisonqa. Pero pichus ma munakusunki chay, ay, rogawachun, hamuchun kayman, man, chay soncera. Saqepullaychis chay hina qharita, chay hina warmita, ama tiempoykichis pierdeychis. Chayllani riychiyman, niriykichisman ima takiytachus mañamuy munankichis mañamuychis, chay artistas pichus gustasunkichis chay artistasman mañamuychis. Kay kamalla waj video kama llaqtamasi, allinpachi.